Дуобат Федерацията саҥа салалталанна. Дьокуускайга Дуобат Саахымат республикатааҕы киинигэр Дуобат Федерациятын отчуоттуур-быыбардыыр конференцията буолан ааста. Бу түмүгүнэн федерация састаабыгар уларыйыылар таҕыстылар, делегаттар саҥа салайааччылары таллылар. Баһылай Посельскай сюжетыгар. Республика Дуобакка Федерациятын отчуоттуур-быыбардыыр конференциятыгар 15 улуустартан уонна куораттартан 42 делегат кэлэн кыттыыны ылла. Конференция үлэтин спорт министрэ Михаил Гуляев салайан ыытта. Дуобат федерацията республика биир бастыҥ үлэлээҕинэн биллэр, ситиһиилэр да балысханнар. Президиумҥа бииргэ үлэлээбит дьоммор 8 сыл бииргэ үлэлээн кэллибит, мин элбэҕи биллим, элбэххэ үөрэнним, онон улаханнык махтанабын. Тыл этээччилэр федерация үлэтин салайан кэлбит Владимир Кычкин үлэтин үчүгэйинэн сыаналаатылар, махталларын биллэрдилэр. Икки составка алта үлэлээбиппит, дах мечуйда үлэлээбиппит диэн конференция дыгыналаабыта. Бу кэнники бу икки сылга буоллаҕынан бу саҥа федерация механабар сүрдээх күүскэ үлэлээтэ, элбэх дьыаланы оҥордо, хаҥа сүүрээннэри киллэрдэ. Конференция делегаттара Дуобат Федерациятын президенинэн Ил Түмэн депутатын Александр Романовы, бастакы вице-президенинэн Владимир Птицыны бии санаанан таллылар. Наһаа үчүгэйдик бары үлэлээбиккит бииргэ. Онуттан планканы үрдүктүк тутарга үрдээх эппиэтинэстээх. Онуттан өйдүүбүт. Онтон алты күүскэ үлэлиэхпит диэхинэбин. Россияҕа, Европаҕа уонна аан дойду күүстээх оонньооччулардаҕынан биллэр Саха Республикатын дуобакка саҥа талыллыбыт федерацията үлэлиир былаана киэҥ, Баһылай Посельскай, Саха телевидениетэ, Дьокуускай.